կեանքիս։ Նուագով միասին։ Պատրաստ։ Քայլ առաջ։ Պատրաստ։ Ուշադրութիւն։ Պատրաստ։ Հանգիստ։ Նուագով միասին։ Պատրաստ։ Սուրիական քայլերգը։ طبعا بمناسبة احتفالات جماهيرنا بالذكرى 48 لحرب تشرين التحريرية، يسعدنا وبكل فخر واعتزاز ونتشرف بهذه الخطوة التي أقامتها مطرانية الروم الأرثوذكس للأرمن من خلال الزيارة يلي قاموا فيها إلى مقر شعبة المدينة الثانية لحزب البعث العربي الاشتراكي، ممثلة بسيادة المطران أرمناس مندليان. طبعا هذه الزيارة هي عربون محبة لسوريا ولقائد سوريا الرئيس بشار حافظ الأسد. ونحن في شعبة المدينة الثانية شريحة أساسية من مجتمعنا العربي السوري، ومن خلال هذا النسيج المتنوع وباسمكم جميعا نرحب بسيادة المطران ومرافقيه. أهلا وسهلا فيكم، وهي زيارة كريمة ونعتز فيها ونقدر هذه الزيارة، وأيضا الشكر لكامل الفرقة الكشفية اللي كان لها مشاركة كبيرة وواسعة ومشكورين، والشكر الأكبر لسيادة المطران أرماش في هذه الزيارة وهذه اللفتة، لأن سوريا تستاهل، سوريا وقائد سوريا تستاهل أكثر لكي نكون بعزتنا وكرامتنا هذا النسيج الاجتماعي المتنوع، لأن سوريا العزة، سوريا الكرامة، سوريا النشيد العربي السوري، سوريا العلم بقيادة السيد الرئيس بشار حافظ الأسد. أهلا وسهلا فيكم. اليوم جينا نؤكد حضورنا في هذا النسيج السوري الوطني، أن نؤكد نحن واحد في صوت واحد. اجتمعنا لنحتفل بذكرى أعياد تشرينية، وانتصار شعبنا بجهود أبطالنا من الجيش العربي السوري الذي لحتى اليوم نستمر نعيش انتصارات، وخاصة في الأعوام الأخيرة ال10، انتصار وطننا من الإرهاب، وهذا بفضل هذا النسيج الوطني الجميل. مع هذه الثروة الوطنية نحن نعيش، نحن نعمل، نأمل لمستقبل أفضل. وهذا النسيج الوطني اللي ساعدنا أن نكون على صف واحد في صمود من أجل تحرير سوريا، من أجل بناء وطن أقوى، من أجل مستقبل مليء بالسلام والأمان. وهذا كله بصمود قائد هذا الوطن، رئيس الجمهورية العربية الدكتور بشار الأسد. اليوم اجتمعنا ونحن نحتفل أيضا بمئوية تأسيس هذه الجمعية، جمعية الشبيبة الأرمنية، الجمعية التي اليوم تحتفل بتأسيسها في عام 1921 في حلب. ونحن اليوم هنا من كل أعضاء في هذه الفرقة، من الصغار للكبار، أن نكون معا وأن نقول: نحن سنسير في بناء الوطن لكي نعطي لأجيال الجديدة القادمة السلام والأمان، وهذا هو مستقبلنا. هذه هي تضحياتنا لهذه الوطن، للأجيال الجديدة. فلنحتفل ونعطي هذه الثروة للأجيال القادمة من أطفالنا، ونقول لبعض: كل عام وسوريا، كل عام وطننا بألف خير، ونعيش دائما بسلام، ونعيش دائما بالإرادة للحفاظ على هذا الوطن، ونقول لقائد هذا الوطن: نحن معك في هذه المسيرة الوطنية الإنسانية. كل عام وأنتم سالمين، وشكرا لهالاستقبال الحلو في هذه المناسبة. شكرا. أيها الرفاق، أيها الرفيقات، أيها الضيوف، كانت حرب تشرين التحريرية، كانت حرب، كانت حرب تشرين التحريرية التي قادها القائد المؤسس حافظ الأسد في 6 من تشرين الأول عام 73 و900 وألف، منعطفا مهما في تاريخ سوريا وللأمة العربية، وحدثا بارزا تجاوز فيما اختزلناه من معاني ودلالات وبعده العسكري والسياسي إلى نموذج حضاري وإنساني يقف شاهدا على الانتصار إرادة الشعب والصمود لدى شعبنا الأبي وانكسار راية الظلم والعدوان، ويشكل جذوة تلهب في نفوس الأحرار روح النضال وإرادة المقاومة في مواجهة قوى الاستكبار والطغيان في سبيل صوت الأرض والدفاع عن الكرامة. لقد سطر الجيش العربي السوري في حرب تشرين التحريري أروع ملاحم بطولة وفداء بإيمان راسخ بالنصر وبعزيمة لا تلين، لتظهر من خلال ذلك قدرته الكبيرة على خوض المعارك الحديثة بأعقد وسائطها وبكفاءة عالية في التنظيم والتخطيط، مكنة من امتلاك زمام المبادرة واتخاذ قرار الحرب وخوضها، وصولا إلى تحقيق الانتصار الحاسم على الكيان الصهيوني وداعمة محطمة الأوهام التي أريد لها من تطوع الوعي العربي وسلب منه إرادة التصدي والمواجهة. الأمر الذي شكل نقلة نوعية في الصراع العربي الصهيوني من مرحلة التلوين بمرارة النكبة والنكسة والشعور بالخوف والإحباط إلى مرحلة جديدة من الحضور الفاعلة والمؤثرة سياسيا وعسكريا وعلى الصعيدين الإقليمي والدولي. أيها الرفاق والرفيقات والضيوف الكرام، أثبتت حرب تشرين التحريرية أن الصراع مع العدو الصهيوني صراع وجود وليس صراع حدود، وإن هذا الصراع هو الأساس لكل ما يدور في المنطقة من مشاريع تآمرية تهدف إلى تقسيمها وتفتيتها وإطفاء جذوة المقاومة في ضمائر أبنائها الخدمة لمصلحة هذا الكيان الغاصب. فوجهت بوصلة الصراع باتجاهه ورسخت كرؤية سياسية وثقافية على مستوى الأمة العربية. وبهذا مهدت لانطلاق عصر عربي جديد يقوم على تعميم ثقافة المقاومة في المنطقة وترسيخ روح النضال في الوعي القومي في سبيل تحرير ما احتل من أرض واستردت ما سلبت من حق وكرامة. فمن نحن تشرين جاءت الانتصارات والمقاومة في جنوب لبنان وفي فلسطين، وكان صمود أهلنا في الجولان ومقاومتهم ورفضهم جميع الممارسات العدو الهادفة إلى التخلي عن الهوية العربية السورية. ومن وحي تشرين يسطر اليوم بواسل الجيش العربي السوري أروع الانتصارات على العصابات التكفيرية الصهيو-وهابية، حاضرين للدفاع عن سوريا في حربها ضد الإرهاب، حضورهم في حرب تشرين التحريري. أيها الرفاق والرفيقات، أعزائي الضيوف، لقد بات واضحا للجميع ما يجمع العدو الصهيوني والإرهاب التكفيري في تقسيم ودعم ما لا حدود منذ بداية الحرب على سوريا، الأمر الذي يكشف أبعادا هذا المشروع التآمري الذي تقوده دول الغرب واستعماري، وفي مقدمتها الولايات المتحدة الأمريكية، بهدف تقسيم المنطقة وترسيخ وجود الكيان الصهيوني وتأصيله من جغرافيتها وهويتها وثقافتها. إلا أن شعبنا الأبي بالتفافه حول جيشه الباسل وقيادته الحكيمة حطم آمال المتآمرين، وأظهر للعالم أجمع أن أقوى من أي تآمر عدوان، ومهما تبدلت أشكاله واختلفت أساليبه وأدواته. وإن ما تحققته سوريا اليوم بصمود شعبها وتضحيات أبنائها وبسالة جيشها ودعم أصدقائها من انتصارات وملاحم بطولية في حربها على الإرهاب التكفيري والصهيوني والوهابي، يجدد مأثر الحرب تشرين التحريري، ويؤكد للعالم أجمع أن سوريا ماضية على نهج تشرين وعقيدته، ولن تسمح لدول التآمر بتمرد مشروعها العدواني أو النيل من مواقفها المبدئية وثوابتها الوطنية وسيادة قرارها ونهجها المقاوم. وأن الجيش العربي السوري الذي حطم أسطورة الجيش الكيان الصهيوني الذي زعموا بأنه لا يقهر، قادرا على إلحاق الهزيمة بأدواته وعملائه من العصابات التكفيري الإرهابي، وداعما وإعادة الأمن والاستقرار إلى كل شبر من ربوع سوريا. أيها الرفاق، إن الذكرى ال48 للانتصار تشرين العظيم المناسبة تبعث من نفوسنا روح المقاومة والنضال، وتلهب في ضمائرنا مشاعر الفخر والاعتزاز، وهي كل الوقت تملي علينا نحن أمناء على تاريخه وإنجازاته أن نضاعف جهود العمل في أداء واجباتنا الوطنية، متمثلين قول القائد المؤسس حافظ الأسد في حرب تشرين التحريري: لسنا قوات القتل وتدمير، وإنما نحن ندافع عن نفسنا والقتل والتدمير. وختاما، تحية حب وإكبار وإجلال للسيد الرئيس الدكتور بشار الأسد، ولرحمة شهدائنا الأبرار، والشفاء العاجل لجرحانا. عشتم وعاشت سوريا الأسد. Thank you. Եթէ կը բարեհաճիք լռութիւն վայրկեան մը, յարգելի ընկերներ, ընկերուհիներ եւ յարգելի ներկաներ։ Նախ պիտի սկսիմ ըսելու, որ Աստուած հոգիին լուսաւորէ բոլոր այն հոմեմինական ընկերներուն, որոնք հիմնադրութեան օրէն մինչեւ այսօր իրենց հոգիները մեր հետ կան այսօր, բայց մարմինները ոչ։ Ատոնք կրնան ըլլալ ձեր հայրերը, ձեր մայրերը, ձեր եղբայրները, ձեր զաւակները, Աստուած հոգիին լուսաւորէ եւ վստահաբար, որ այսօր իրենք շատ հպարտ են, վերէն երկինքէն մեզի տեսնելով իրենք շատ հպարտ են, որովհետեւ 100 տարի առաջ հիմնուած Հայ մարմնամարզական միութեան արդիւնքները, նպատակները այսպիսի օրուայ համար հիմնուած էին։ Եթէ կարելի է լռութիւն, ինծի լաւ լսեցէք։ Յարգելի ընկերներ, Հոմեմենի միութիւնը, Հայ մարմնամարզական միութիւնը միայն մարմնամարզական եւ սկաուտական միութիւն մը չէ։ Պէտք է բոլորիս յստակ ըլլայ, եւ արդէն բոլորիս յստակ է, որ Հայ մարմնամարզական միութիւնը ինքնըստինքեան մեծ ընտանիք մըն է հայկական։ Ընտանիք մը, որ ունի իր հոգսերը, ունի իր դժուարութիւնները, ունի իր յաջողութիւնները, ունի իր ուրախութիւնները, ունի իր տխրութիւնները, եւ 100 տարի մենք կրցած ենք այդ բոլորը ընտանիքի նման ապրիլ յանուն հայապահպանութեան եւ որպէսզի հայ անձը ցեղասպանութիւնէն յետոյ մեր դժուարին պայմանները ելլելով հայ ընտանիքները եւ հայ երիտասարդները հասցնենք այսպիսի օրի մը։ Հասցնենք այսպիսի օրի մը, երբ բոլորն ալ համախմբուած են մէկ տարազով, համախմբուած են մէկ փողկապով, համախմբուած են մէկ շքերթով, համախմբուած են մէկ ուղղութեամբ մտածելու յանուն հայ ընտանիքի պահպանման համար։ Ձեր բոլորին վարձքը կատար, ձեր ընտանիքներուն վարձքը կատար, ես մէկ կէտի վրայ պիտի շեշտեմ։ Միութիւն մը եթէ պիտի յաջողի, միայն եւ միայն միասնականութեամբ վրայ պիտի յաջողի։ Եւ միութիւն մը եթէ առաջ պիտի երթայ, միայն եւ միայն սէրով, յարգանքով եւ միասնականութեամբ է, որ միութիւնը առաջ կ'երթայ։ Այսօրուայ օրինակը, մարդիկ կ'ըսեն, երանի այդ օրերուն, երանի դառնան այդ օրերը, իւրաքանչիւրիս կեանքին մէջ կայ այդպիսի ժամանակ, որ կ'ըսենք, երանի անցեալը, երանի անցեալը, գոնէ մէկ ժամ մը վերադառնայ անցեալը։ Այսօր դուք այդ անցեալը դարձուցիք, եւ այդ անցեալը, որով մենք կը հպարտանայինք միշտ, ըլլայ թուային պարագային, ըլլայ կարողութիւններով, ըլլայ ուժով, ըլլայ ամէն ինչով, ըլլայ կազմակերպչութեամբ, մենք կը հպարտանայինք այդ անցեալով, եւ այսօր մենք անցեալը կրկնեցինք, վերադարձուցինք, ի շնորհիւ ձեր միասնական աշխատանքին, ի շնորհիւ ձեր ընտանիքներու հոգատարութեամբ, ի շնորհիւ ձեր օրէնք սիրելուն, կազմակերպչական ըլլալուն, այդ բոլորը վերադարձուցիք եւ փաստեցիք, որ Հոմեմենը ոչ թէ միայն 100 տարի պիտի ապրի, այլեւ եւ հարիւրաւոր տարիներ պիտի ապրի Հոմեմենը։ Սոցիալ-դեմոկրատ Հնչակեան կուսակցութեան կեդրոնական վարչութեան անունով, որոնք ատ ալ ըսեմ, որ բոլորը այսօր նստած են եւ այսօրուայ մեր բոլոր այս երեւոյթը կը տեսնեն live, եւ արդէն մի քանի նամակներ եկած են ինծի, բոլորն ալ կը քաջալերեն ձեզի։ Յատուկ շնորհակալութիւն Հոմեմենի վարչութեան ներկայ եւ բոլոր այդ Հոմեմենի անցեալի վարչութիւններուն, որ իրենց հետեւողական եւ շարունակական գործն է այսօր, որ ներկայ Հոմեմենի վարչութիւնը կրցաւ յաջողցնել։ Յարգելի ընկերներ, եղէք միասնական, եղէք սէրով այս միութեան հանդէպ, մենք բոլորս պիտի երթանք, այս միութիւնն է, որ պիտի մնայ, վաղը ձեր զաւակները պիտի գան, ձեր թոռնիկները պիտի գան, եւ այս միութիւնը պիտի յարատեւէ։ Լաւ եղէք, առողջ եղէք, ուրախ եղէք, բարի վայելում ձեր բոլորին։ Յարգելի ընկերներ, Սոցիալ-դեմոկրատ Հնչակեան կուսակցութեան Սուրիոյ հարաւային շրջանի վարիչ մարմինի անունով եւ համայն Հոմմենեան մեծ ընտանիքի անունով կը շնորհաւորենք Հոմմենի 100-ամեակը։ Հոմմենը պատմութիւն ունի 100 տարուայ մէջ, գրուած է ոսկէ տառերով։ Այդ պատմութեան մէջ Դամասկոսը իր մեծ բաժինը ունի եւ այդ բաժինը կը վայելէ ի շնորհիւ ձեր աշխատանքին եւ ձեր տարած հոգատարութեան եւ նուիրատուութեան։ Կը շնորհաւորենք Հոմմենի 100-ամեակը, մենք եւս ձեզի շնորհակալութիւն կը յայտնենք եւ բոլորին վարձքը կատար։ Կը հրաւիրենք Դամասկոսի թեմի առաջնորդ Արմաս Սրբազան Նալբանդեանը, որ իր սրտի խօսքը փոխանցէ ձեր բոլորին։ Այսօր Դամասկոսի մէջ Հոմեմենը ըսաւ իր խօսքը։ Այսօր Դամասկոսի մէջ Հոմեմենը վերահաստատեց իր ներկայութիւնը։ Այսօր Հոմեմենի մէջ այս գեղեցիկ շքերթով Հոմեմենը Դամասկոսի մէջ հաստատեց իր հաստատակամութիւնը 100-ամեայ երթին շարունակողը ըլլալու։ Ըլլալ անդամը եւ զաւակը միութեան մը, որ 100 տարի կեանք ունեցած է, 100 տարի 100 անգամ հաստատուած եւ վերահաստատուած է։ Եւ 100 տարիներ ետք, բոլոր դժուարութիւններ յաղթահարելով, եւ մանաւանդ մեր երկրի մէջ վերջին 10 տարիներու պատերազմական դժուարութիւններ եւ ճգնաժամ յաղթահարելով, այսօր մենք կրկին վայելեցինք այն ոգին, այն շունչը, որը հաւաքած էր 100 տարիներ առաջ նուիրեալներ, որոնք հիմնեցին Հայ Մարմնամարզական Միութիւնը 1921 թուականին։ Երանի ձեզի, դուք ըլլայ փոքրիկներ, պատանիներ կամ վեթերաններ, որ անդամ եղած էք եւ էք Հայ Մարմնամարզական Միութեան։ Ահա այս առթիւ կը շնորհաւորեմ ձեզ բոլորը, կը շնորհաւորեմ Հոմեմենի մեծ ընտանիքը այս յոբելեանական տարեդարձին առթիւ, մաղթելով յարատեւ երթ, հաստատուն քայլերով, եւ այսօրուայ շքերթի մասնակցող բոլոր պատասխանատուներուն, բոլոր կազմակերպիչներուն եւ բոլոր նուագողներուն կը բերեմ իմ օրհնութիւնս եւ կ'ըսեմ ձեզ բոլորի վարձքերնիդ կատար, Աստուած ձեր ուժը աւելցնէ, Աստուած ձեր բազուկները զօրացնէ։ Ինծի համար իբրեւ առաջնորդ մեծ հպարտութիւն է տեսնել ձեզ, մեծ հպարտութիւն է 100-ամեայ հարստութիւնը տեսնել Դամասկոսի մէջ, եւ մենք շքերթէն ետք այնտեղ մեր պատասխանատու մարմինները Պաաս կուսակցութեան կը խօսէին իրենց ուրախութեան եւ այս գեղեցիկ նուագախումբին մասին, իսկ մեզի այնտեղ կը մնար միայն հպարտութեամբ լսել եւ հաստատել այն, ինչ որ մենք ունինք։ Մենք հարուստ ենք մեզմով, մենք հարուստ ենք մեր միութեամբ, մենք հարուստ ենք մեր միասնականութեամբ։ Ուրեմն այս է 100-ամեայ կոչը, այս է 100-ամեայ մարտահրաւէրը մեզ բոլորիս, որպէսզի մենք ըլլանք անդամը։ Եւ երանի անոր, ան որ անդամ է միութեան մը, որ գիտէ ճիշդ ուղիին վրայ քալել, որ գիտէ 100-ամեայ հաստատուիլ եւ վերահաստատուիլ եւ նոր սերունդներուն փոխանցել հայրենաշունչ հայապահպանութեան ոգին։ Այսօր նաեւ ես ուրախ եմ, որ մեր մէջ կը գտնուի Մայր Աթոռ Սուրբ Էջմիածինէն նոր ժամանած եւ մեր Դամասկոսի գաղութէն ներս իբրեւ հոգեւոր հովիւ ծառայութեան կոչուած հոգեշնորհ Տէր Գաբրիէլ Վարդապետ Սարգսեանը, եւ ես այս առթիւ կը շնորհաւորեմ մեզ բոլորս այս հոգեւոր ուրախութեան համար, եւ թոյլ տուէք խնդրել հայր սուրբէն, որ չնայած երէկ գիշեր հասաւ եւ թերեւս յոգնած է, երկու բառ նաեւ իր սրտի խօսքը փոխանցելու մեզի։ Հրամէ հայր։ Ուրեմն խօսքս կ'ուզեմ սկսել ոչ հոգեւոր սկզբնաւորմամբ, ուրեմն կը յիշեմ հիմա Օտտո Բիսմարկի հետեւեալ նախադասութիւնը։ Ժամանակին Պրուսիան, երբ որ յաղթեց Եւրոպայի մէջ քանի մը երկրներու, ուրեմն իր զինուորական խումբով ճաշի նստած էին եւ ճաշի ատեն, ուրեմն իր բաժակաճառի մէջ հետեւեալ խօսքը ըսաւ. Զինուորականներուն ըսաւ. «Դուք կը մտածէք, որ պէտք է ձեզի շնորհակալութիւն յայտնեմ»։ Բոլորը զարմացած, որ պատերազմը մենք յաղթանակած ենք, ուրեմն ըսաւ. «Հարկաւ, յա սէյիդի, ինչպէս կ'ըսէք հոս»։ Ուրեմն ըսաւ. «Ոչ, ես շնորհակալութիւն կը յայտնեմ ձեր բոլոր մայրերուն, ովքեր որ իրենց զաւակներուն օրօրոցի մէջ հայրենասիրական ոգիով կրթած, դաստիարակած եւ զարգացած է աս մղումով եւ աս քաջալերանքով»։ Ուրեմն այս առիթով շնորհակալութիւն կը յայտնեմ անձնապէս, որ առիթ ունեցանք առաջին մուտքը եկեղեցի, հարկաւ, գիշերը հասանք, եւ երկրորդ մուտքս Դամասկոսի մէջ այս շրջանակի մէջ է։ Շնորհակալ եմ տնօրէնութեան Հոմենմենի եւ Հոմենմենի տնօրէնութեան այս կազմակերպութեան համար, տողանցքին, որ ձեր շունչով, ոգիով, ինչպէս դուք եւ Գերաշնորհ Սրբազան Հայրը իր խօսքին մէջ հաստատեցիք, որ ընտանիքը, մէկ տանիքի տակ հաւաքուած խումբը միայն հայը չէ, այլ հայի մէջ կը խօսի մեր անցեալը, մեր ներկան եւ մեր փառահեղ ապագան Աստուծոյ օրհնութեամբ։ Ուրեմն կը շնորհաւորեմ բոլորիս եւ քանի որ Մայր Աթոռէն ալ եկած եմ, ուրեմն Ամենայն Հայոց Կաթողիկոսի անունով կ'ողջունեմ եւ իր օրհնութիւնները կը բերեմ, հարկաւ կը ներէք, Սրբազան, եւ կը մաղթեմ յաջողութիւններ ապագային եւ մեծամեծ տօնախմբութիւններ եւ վաղը եւ միւս օրերը։ Շնորհակալութիւն։